tso nrog cancer es yug zoo huv siab xam es qhuas huv siab, muaj ntau tus txiv tsev mas kuj tsis qhuas tawm los kuj qhuas lub siab koj. Kuv hais txog nej cov niam tsev lub nej tias tsim nyog qhuas, vim li cas ua? Vim hais tias nej tu lub vaj lub tsev. Vim li cas ua? Vim nej tu pluag noj pluag haus. Vim li cas ua? Vim nej tu me tub me nyuam tuaj lub chaw pw xwb, twb tso plig tu. No qhov no qhov kws peb mej yog cov kws tsim nyog qhuas tshaj plaws, yog cov kws ua tau tshaj plaws lawm. Mas qhov no yog qhov kws peb mus tau tas muaj kab mob kev nkeeg, tu tub tu nyuam no los mej yog cov kws tu li ntawd. Muaj ntau zaus muaj ntxhais cov txiv tsev tseem xav kom mej nqa dlej lug ntxuav kws taw hab, mas qhov no yog qhov kws peb mus tau tas mej yog cov kws tsim nyog qhuas tshaj plaws. Yog tas yog mej tsis lug qhuas no los peb saib ntawm rau qhov mej khwv dhau na. Ua Vaajtswv tsaug es Vaajtswv pub mej muaj ib co niam tsev